I la moo kenseŋolu miŋ maŋ tara kuu to, because NPP niŋ i ye a la diyaamulaa jamaa bee jiibee, moo miŋ be diyaamoo le kono, minnu te palaasoo to fereŋ, minnu te mansakundaa dookuwo la fereŋ, wolu le ka loo, i ka bankoo diŋolu provoke, ka bankoo diŋolu ɲaawali, ka kuma furuŋ fo bankoo diŋolu ye, ka Adama Barrow le faasaa. Minnu maŋ tara feŋ kuu faŋo to fereŋ fereŋ, minnu te dookuwo faŋo la. Wolu le ko i mu NPP la diyaamulaalu ti, wolu le ka funti ka kuma furuŋ fo bankoo diŋolu ye. Bankoo be tiɲaariŋ, ite be tiɲaa kono. Niŋ i ye a jiibee, wo maariilu maŋ tara kuu to. Niŋ i ye a jiibee, wo maariilu maŋ koridaa faŋo soto. Niŋ i ye a jiibee, wo maariilu be luwaasoo la. Niŋ i ye a jiibee, wo maariilu la baluwo be koleyaariŋ ne. Niŋ i ye a jiibee, wo maariilu la baluwo be deteriŋ ne. Niŋ i ye a jiibee, wolu be kafoo miŋ faŋ kono, moolu be juturii la jee le, moolu maŋ i la time faŋo soto. Wolu le ka funti waati wo waati ka kuma furuŋ fo bankoo diŋolu ye, niŋ marali kuruŋo la karoo la. Moolu minnu ye a loŋ ko nafaa te i la, minnu ye a loŋ ko i ye wuluulaalu sooki, minnu maŋ i la wuluulaalu muta feŋ ti. I be bula la moolu la, i be moolu cokasi la, i be moolu neŋ na, moolu be muru naŋ i be i neŋ na, i be ko moolu neŋ na. Doolu niŋ i diŋolu, doolu maŋ futuu faŋo. Doolu bi jee wolu ye futuwo kumaasee saayiŋ, wolu diŋolu faŋo maŋ meŋ. Doolu bi jee wolu diŋolu meŋ te muyaa le bo ɲoo to. Nafaa te i la. I la baluwo faŋ kono nafaa te i la. Bankoo be tiɲaariŋ, i be wo tiɲaa kono. Bari barakantayaa niŋ fuwo ye a tinna i ka moolu ɲaawali Adama Barrow kuwo la, itelu maŋ feŋ soto Adama noo kaŋ. Adama Barrow a be State House le, ali taa jiibee, ali taa je, a be State House le. Ali ka taa State House, i buka soŋ ali ye duŋ. Ali ka diyaamu fo ali faŋ ka a fo ko m buka Adama Barrow je noo. Adama ye taa Mankaman Kunda. Ali ye ali faŋo forcé. Ali taata Adama noo kaŋ Mankaman Kunda. Ali naa be netaala la ka a fo moolu ye ko m buka a je, bari saayiŋ wo ɲaa ka ɲoo je le. A taata State House le, ali taa je. A taata liifoo la yaa. A taata liifoo la yaa. A ka taata i foɲondi le. Ali bee ye ali faŋo forcé, ali taata a noo kaŋ wo le to. Moo jelu le taata Adama noo kaŋ Mankaman Kunda? Moo jelu le taata fo a noo kaŋ jee? Ali a fo n ye. Bari a labanta jaabiroo, muŋ jaabiroo dii la ali la. A ye a loŋ ko ali ka taa a ye a feŋ ɲini ali la. A ko ali ye ko bankoo be koleyaariŋ baake le, ŋa dete nuŋ ŋa bankoo bondi koleyaa kono. Adama faŋo le be ɲiŋ fo kaŋ a neema. Adama Barrow ko bankoo be koleyaariŋ ne. Ate le ko bankoo maŋ koleyaa. Ali ɲiŋ jiibee doroŋ. Niŋ i ye a jiibee député buŋo to, feŋ te taama la wo to. Private member bill dammaa le si taama noo wo to. Private member bill dammaa le be taama la wo to. Aniŋ single majority. I si ɲoo saba noo dammaa le wo ye taama jee, single majority. Because niŋ i ye a jiibee député buŋo to, foloo foloo, i ye ɲiŋ corruption billoo samba jee le, i ko i ye a bondi jee le, moo maa le ye a samba daameŋ. Corruptionoo miŋ be bankoo kaŋ, i ye a billoo samba député buŋo to le. Ka pour député le diyaamu corruptionoo la, a be daŋ na bankoo kaŋ ɲaadii le. Luwaa be taama la a kaŋ ɲaadii le, a ye stop. Because Adama Barrow niŋ mansakundaa ye ɲaa kaasaa a la le. Bari ko billoo ɲiŋ i ye a yoolendi député buŋo to, moo maa le ye a samba daameŋ. Ali a jiibee de. Billoo ye naa député buŋo to. Député le ɲanta sii la billoo miŋ kunto ka a kacaa. Ka a je ko suuɲaaroo niŋ tapaleyaa niŋ naafulu tiɲaa miŋ be jaŋ, ka auditolu moyi le, miliyoŋo dammaa le ka suuɲaa jaŋ, miliyoŋo dammaa le ka tiɲaa jaŋ. Adama Barrow ye a ɲaa kaasaa a la, ministre ye a ɲaa kaasaa a la. Kaatu itelu le be baa kooma. Yoo, billoo wo le ɲanta diyaamu la député buŋo to, i ko i maŋ a je, i ko i ye a jika jee le, i maŋ a je. Saayiŋ niŋ billoo maŋ naata de kacaa la doroŋ, saayiŋ billoo faŋo le bota jee. Moo maa loŋ a dunta daameŋ. Saayiŋ bankoo be régler la ɲaadii le? Saayiŋ bankoo la naafuloo be control la ɲaadii le? Bankoo la naafuloo be régler la ɲaadii le? Anduŋ bankoo la naafuloo le ka bankoo dookuu. Niŋ bankoo la naafuloo ka bankoo dookuu, bari Gambia la bankoo la naafuloo be tiɲaa kaŋ, a be suuɲaa kaŋ, a be tapaleyaa kaŋ. A maŋ maabo fo minnu marata naafuloo le kisikisiroo le ko, naafuloo be tiɲaa kaŋ baake le, miliyoŋ, miliyoŋ, miliyoŋ le ka kasaara dulaa bee to, dulaa bee. Bari mansakundaa ye a ɲaa kaasaa a la le, i buka feŋ fo jee, woto mansakundaa le be suuɲaaroo kooma. Niŋ wo taata député buŋo to, député ɲanta sii la a la, ka a je ko ka daŋ dulaa ke a la, i ye a yoolendi député buŋo to. Saayiŋ bankoo la naamoo be control la ɲaadii le, m be ɲiŋ ne noo kaŋ. Saayiŋ atelu minnu ka moolu neŋ Adama Barrow ko la, lafita Adama la mansakundaa ye tu jee. Ɲiŋ mu m bee la naafuloo le ti, wo le be tiɲaa kaŋ. Saayiŋ corruptionoo i ko a te daŋ na, kaatu wo le ne député buŋo to, i ye ɲiŋ billoo suuɲaa i ye a samba. Saayiŋ i ko corruptionoo te daŋ na, corruptionoo ɲanta tara la baluu kaŋ bankoo kaŋ ne doroŋ. Wo le na tubaaboolu ko, Adama Barrow la mansakundaa ye a ɲaa laa corruptionoo kaŋ ne, wo le mu naafulu tiɲaa, kasaaraloo, baluwo la koleyaa, fuwaariyaa la dikoo, bankoo la koleyaa. Adama Barrow la mansakundaa ye a ɲaa laa wo kaŋ ne. I buka diyaamu a la faŋ, i buka a jiibee faŋ, bankoo la naamoo be suuɲaa la, a be tiɲaa la doroŋ, bankoo diŋolu be halakiriŋ. Anduŋ kodoo le ka bankoo dookuu, niŋ wo kodoo be suuɲaa la, kodoo be suuɲaa la, a be tapaleyaa la, woto bankoo te dookuu la noo. Tubaaboo le ye ɲiŋ ne fo. Tubaaboo le ye ɲiŋ ne fo. Saayiŋ, niŋ wo kodoo ɲanta control la ɲiŋ député buŋo la daameŋ na, i ye wo le kayitoo le samba jee, i ko i ye wo le suuɲaa. I ko i maŋ a je. Kaatu wo le ye a suuɲaa le, i maŋ a je. I ye a suuɲaa, a taata miŋ? A taata miŋ? Saayiŋ bankoo be dookuu la ɲaadii? M be ɲiŋ ne fo kaŋ. Adama Barrow moolu, sako minnu te dookuu la, wolu ka itelu mu diyaamulaa le ti. Wolu miŋ ye i buloo niŋ a kundaa fo, wolu maŋ a loŋ mansakundaa ka taa niŋ buloo miŋ faŋo la. N be ɲiŋ miŋ faŋo fo kaŋ, wolu maŋ wo loŋ. The proxy leadership style, wolu maŋ wo loŋ. Wolu maŋ a loŋ miŋ ne mu proxy faŋo ti. Wolu maŋ a loŋ miŋ ne mu autocratic faŋo ti. So wolu ka diyaamu i kunfee le doroŋ ka bankoo diŋolu against doroŋ. Wolu maŋ mansakundaa la, you know, the way of governance, i maŋ a loŋ. I maŋ a loŋ bad and good governance loŋ. I maŋ a loŋ mansakundaa la departmentolu ka taa niŋ ethics miŋ na. Wolu maŋ wo loŋ, wolu le ka moolu neŋ Adama Barrow ye. Wolu le ka moolu dooyaa Adama Barrow ye. Bankoo be dookuu la ɲaadii le? Adama Barrow ye feŋ wo feŋ Banjul kuwo to le. Ok, niŋ i naata i ye a jiibee. Proxy wo le mu maraloo miŋ ye a loŋ ko a be taa according to the protocol. Wo le sooneeyaata, puru ka a tariyandi, wo le sooneeyaata. Maraloo miŋ ye a loŋ ko, you have to give information according to the protocol. Like, niŋ Adama Barrow ɲanta naa la West Coast. Adama ɲanta diyaamu la minister le, miŋ ye a loŋ ko minister be diyaamu la local authority le, wo local authority be ke la jamaa le ti, i bi taa diyaamu la governor le. Niŋ a diyaamuta governor ye, governor be area council kumandi la le. Ka tandi chairman la ko president ko a bi naa la jaŋ ne. Minister, niŋ a ye a fo chairman, chairman be a fo la a la local authority ye, wo le mu councilolu ti. Ok, councilolu be information o ɲinindi la i la wardolu to le. Governor ye alikaaloolu kumandi, aniŋ a ye chefolu kumandi. N ka proxy leadership le fayi le, a ka taa ɲaameŋ. Governor ye chefolu kumandi. A ka a fo i ye ko mansa ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne be keeriŋ, bari a faŋo bi naa la jaŋ ne, West Coast jaŋ ne. Alikaaloolu, chefolu ye alikaaloolu kumandi. Chefolu ye diyaamu alikaaloolu ye. Alikaaloolu ye taa i ye diyaamu i la saateelu ye, i la kaabiiloo ye, aniŋ i la tundoo ye. Information o ka filter teŋ ne. Wo le mu proxy leadership style ti. The information and the leadership and the consultation have to go through the protocol. A ɲanta taa la niŋ siloolu la. A ɲanta taa la niŋ daajikoo la miŋ ye a loŋ ko kuuloo daajikoo le mu. A ɲanta taa la niŋ siloo la, siloo miŋ ye a loŋ ko moolu si a loŋ ko mansa miŋ be siiriŋ jee, be jee moolu le, because you are there for the interest of the people. Adama be jee le puru moolu la ɲantoo, a be jee le for the interest of the people. Governor be jee for the interest, office wo office moo be jee, i be jee moolu le. So wo moolu ɲanta information o kalamuta la le. Wo moolu ɲanta kalamuta la le. Wo moolu ɲanta consult la le, ɲanta kalamutandi la kuwolu la le minnu be keeriŋ bankoo kaŋ. Bari niŋ i maŋ kalamutandi doroŋ, confusion o le ka naa. Ok, niŋ i be kalamutandi la fanaŋ, ŋa a fo i ye ɲaameŋ, a ɲanta kalamutandi la niŋ wo le, wo siloo la, wo le mu proxy leadership style ti, wo le mu through protocol ti. Bari n ka a je le Adama Barrow, niŋ a jii naa West Coast, Adama ka diyaamu a la politicianolu le ye. Politicianolu ka wuli ka taa chefolu tara ka taa i noo kaŋ. Ka a fo Adama Barrow ko a bi naa la, niŋ miŋ maŋ wuli m be i bayi la le. Adama Barrow ko a be ke la teŋ, niŋ miŋ maŋ ke teŋ m be i bayi la le. Alikaaloolu kaari, niŋ i maŋ ke teŋ m be i bayi la le. Wo maŋ ke proxy leadership style ti, wo maŋ ke through the protocol ti, wo maŋ ke respect, wo maŋ ke horomoo niŋ buuɲaa maraloo ti. Wo mu dictatorship maraloo ti, a ka fitinoo le samba naŋ. Wo le niŋ ali ye a jiibee, governorolu niŋ politicianolu minnu be bankoo kaŋ, i buka tara kuu kiliŋ, i ka tara kuyaariŋ ne, i ka waali le. Muŋ ne i ka waali? Mansa ka governor tu jee le miŋ ye a loŋ ka a represent wo region to. A ka taa diyaamu politicianolu ye. A ka kodoo dii politicianolu la. Politicianolu ka motoolu luwaasi. Politicianolu fanaŋ ka wuli ka moolu mobilize. Politicianolu ka wuli ka taa alikaaloolu niŋ chefolu noo kaŋ. Anduŋ wo maŋ ke i la dookuwo ti. Chefolu, they are not answerable to the politicians. Alikaaloolu are not answerable to the politicians. Generally, they are answerable to the chiefs. Alikaaloolu are answerable to the chiefs. The chiefs olu fanaŋ, ko batu ŋa a fo niŋ Maninka kaŋo la. Alikaaloolu niŋ chefolu buka i danku politicianolu la. Alikaaloolu ka i danku chefolu la, chefolu ka i danku commissioner la, governor. Governor ka taa i danku a la ministry level, president la. Governor, a ka taa i danku a la minister la, minister miŋ ye a loŋ ko a be wo le koto. A ka taa i danku wo le la. Wo minister wo le ka taa i danku president la, Adama Barrow la. So a ka ke wo le ɲaama. So niŋ i diyaamuta politicien, i taata chefo noo kaŋ, i diyaamuta i ye. Chef wo chef ye a kuninta, chef wo chef ye a la dookuwo loŋ, a la taarambuloo loŋ, wo maŋ ɲaŋ i danku la politicienoo la, ka i lamoyi a la faŋ. A ɲanta a fo la a ye le, no, ite ka miŋ fo n ye, ŋa i la kumoo moyi le, bari n te a taa la, governor le ɲanta n kumandi la ka a fo n ye ko, president ko ɲiŋ, a ko ɲiŋ, a ko ɲiŋ, bari a faŋo bi naa la jaŋ ne. Bari politicienoo maŋ ɲaŋ na taa la chefo yaa ka a fo a ye president ko ɲiŋ, a ko ɲiŋ, a ko ɲiŋ, a ko ɲiŋ. No, a maŋ ɲaŋ na wo ke, wo maŋ ɲaŋ na ka ke. Alikaaloo fanaŋ maŋ ɲaŋ na soŋ na a la. Bari naafikiyaa maraloo le be bankoo kaŋ. Wo le na dictatorship ka moolu divide and rule le. Wo le na Adama Barrow faŋ ka behave teŋ ne. A ka diyaamu politicienolu le, ka a niŋ governor fayi ɲoo kaŋ, ka governor niŋ chefolu fayi ɲoo kaŋ, ka chefolu niŋ alikaaloolu fayi ɲoo kaŋ, ka alikaaloolu niŋ politicienolu fayi ɲoo kaŋ. Wo le na niŋ ali ye a jiibee, Adama Barrow la chefolu niŋ a la alikaaloolu maŋ tara bendiŋ. Alikaaloolu ye a muta ko semboo le be i la because i ka information o taa le directly from the president. Oppositionolu ka diyaamu i ye, niŋ oppositionolu ka konaa ye. Niŋ konaa ye fita doroŋ, i si a je i ye diyaamu, wolu ye diyaamu wolu ye, saayiŋ i niŋ mansa ka ɲoo moyi. Niŋ wolu konaa ye fita, i niŋ mansa ka ɲoo moyi. A ka ke wo le ɲaama. I ye a understand? Niŋ i niŋ wolu diyaamu, kono a futata ka i niŋ Mansaka ɲoo moyi le. Wo lemu i niŋ wolu le ka diyaamu, i niŋ i ye connection o dadaa, i niŋ i ye discourse. So i niŋ Mansaka ɲoo moyi. Saayiŋ i jututa seefoolu la. Wo le na problemoo dunta seefoolu niŋ alikaaloolu teema, because information o miŋ ɲanta naa la on the ground, a ka naa niŋ through dameŋ na, a maŋ ɲaŋ na taa la niŋ jee la. A be ka taa kuu, a ka taa niŋ sila kuruŋolu la. So a ka conflict le saabu, a ka fitinoo le saabu. Okay? So, seefoolu fanaŋ niŋ governoolu teema, problemoo fanaŋ create wo fanaŋ to. Wolu fanaŋ ka ɲoo meeting, i buka feŋ fo governor ye. Because muŋ ne mu, wolu fanaŋ ka information o taa ɲaameŋ, a ka wrong le. Because proxy leadership style maŋ tara taama kaŋ through the protocol. Dictatorship leadership le be taama kaŋ. Divide and rule. Information o ka jii duuma. A kana sele. No, information o ɲanta naa la siloo la. Comme i ka miŋ fo, jiyo buka a la siloo bula. Niŋ a fulata siloo la rek, diyaa kuyaa ka tambi le. So information o fanaŋ be wo le ɲaama. Baawo moo wo moo be office, office be moolu le je. So wo moolu ɲanta kalamutandi la le. Up to the grassroots level, up to the last level. Wo last level o, connection o ka bo alikaaloolu le bala. Wo alikaaloolu ɲanta information o taa la seefoolu la, seefoolu ye a taa governor yaa. A ka ke wo le ɲaama. Puru moolu ye well consultation o soto, kuu la miŋ ye a loŋ ko a be keeriŋ i la tundoo to, i la bankoo kaŋ. Mansakundaa ka rule teŋ ne. A ka taa teŋ ne. Bari Adama Barrow, no, autocratic leadership style le be a bulu, aduŋ autocratic leader le mu a ti, wo le mu dictatorship style ti. Batu ŋa bankoo mara niidiyaa la, a diyaata nte ye ɲaameŋ. Moo te kuu noo la jaŋ, n te moo ɲininkaa la. N te moo ɲininkaa la ka i la idea fo n ye. N be taa niŋ idea la, a diyaata n ye ɲaameŋ, n be taama la wo le ɲaama. Aduŋ moo te kuu noo la jee, wo le be Adama Barrow bulu. Wo le Adama fail ta. Adama be very serious failure le kono. Okay. Niŋ ali ye a jiibee, i ka miŋ fo proxy leadership style. I ye a loŋ autocratic leadership style bii Adama Barrow ka wo le ke. Idea wo idea te bo ke la. Idea wo idea walla miira wo miira Adama Barrow niŋ wo bi naa. Miiroo miŋ ye a loŋ ko wo mu ate la choice le ti, wo mu ate la idea le ti. A ka naa wo le samba naŋ ka wo le implement. Bari wo le ate feeboo fanaŋ, ate lafita la wo le ɲaama. Bari bankoo diŋolu lafita la ɲaameŋ, Adama Barrow buka wo ke. A ka diyaamu ɲaa ka wo le tandi, a ke baaroo ka wo le ke, a la appearance niŋ a ɲaadaa ka wo le tandi. Okay? A la action o ka wo le tandi. Wo le mu a bula niŋ i diyaamuta niŋ i bataata i be fo la le, nte be miŋ ke la m be wo ke la, wo te m bondi la noo to. So wo le mu autocratic leadership style ti. Adama mu autocratic leader le ti. Miŋ ye a loŋ ko, i ka decision wo decision taa, wo ye ite suit le. Wo ye ite feeboo le. Bari bankoo diŋolu buka wo le jiibee. Wo le na bankoo diŋolu be konkoo kono, Adama maŋ keyaa. Because Adama, ate la baluwo be sooneyaariŋ ne, baawo n ka a joo kodoo la le. N ka a la salary joo la, a la salary nene te manki la. Jiyo niŋ kuraŋo te manki la, a be dameŋ. A la dépense o 150,000 nene te manki la. Niŋ a lafita taama la duniyaa daa wo daa, a bi taa la le. So ate la soto feŋo be a bulu le, wo sooneyaata ate bulu le. Bankoo taa maŋ worry wo la saaɲiŋ. So wo le mu dictatorship style ti. Ate be suula la miŋ na, a ka wo soto le. A maŋ keyaa banku diŋolu la, aduŋ banku diŋolu le ye wo soto feŋo dii ate la. Ŋa a miira wolu ye a dii a la miŋ kamma, wo le mu puru wolu fanaŋ na baluwo ye sooneyaa. Bari ate ye a koo dii wolu la baluwo la sooneyaa la le. A ye wolu la baluwo suki. Daa wo daa i ka baluwo ke jee, niŋ a sooneyaata a ye a suki. Daa wo daa taarambuloo sooneyaata a ye a suki. Daa wo daa bankoo diŋolu ɲanto soto la, Adama Barrow jee be suki le. Because ate la baluwo be sooneyaariŋ ne. Okay, a la cabinet ministers olu fanaŋ be taama kaŋ ɲiŋ buloolu la. Itelu la baluwo bee be sooneyaariŋ ne. Wo le na Hamed Bah ye tourism department o taa, a ye jee suki. Saayiŋ tourist olu, moolu minnu ye a loŋ ko i ka taa bomusiŋ na, wolu ye bataa soto. Minnu ye a loŋ ko i ye self employment o soto jee, mansakundaa moolu minnu maŋ dookuwo soto, wolu ye dookuwo dii faŋo la, a tondi le, bomusiŋ na karoo la. Wolu fanaŋ taa, i ye wolu la ɲantoo tiɲaa. Bitikitiyolu minnu bi jee, i la ɲantoo tiɲaa. Businessman minnu bi jee, i la ɲantoo tiɲaa. Hotel tiyolu minnu ye a loŋ ko i ye i la lansiinoo jee hotelolu loo, wolu fanaŋ ye wolu fanaŋ na ɲantoo tiɲaa, i la dookuwo bee block. Moolu minnu be wo hoteloo kono dookuwo la, i ka salary soto, biŋ be temboo miŋ to, wolu la dookuwo bee tiɲaata le, i be doolu sindi la le. Moolu minnu ye compagnie loo ka motoo taa ka touristolu bulandi a kono ka taa dulaalu jiibee, wolu fanaŋ na ɲantoo bee tiɲaata i la lansiinoo joo ɲiŋ ne kamma puru i ye operate. Tourist guideolu minnu fanaŋ ko ka touristolu taa ka diyaamundi ka a fo i ye ŋa ali samba Kaato, ŋa ali samba Banjul, ŋa ali samba Jana. Wolu fanaŋ niŋ wolu fanaŋ ye tripoo soto, i ka a dii ɲiŋ tourist tour operatorolu miŋ na, wolu fanaŋ bee la ɲantoo tiɲaata le. Craft market, moolu minnu ka dookuwo ke jee, self employment, wo fanaŋ bee tiɲaata le, a bee kasaarata le. So, Adama ye ɲiŋ bankoo suki le. A ye a tiɲaa le. Saayiŋ feŋ te ɲiŋ bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko a ka taa. Wo niŋ naafulu suuɲaa niŋ dookuwo te keeriŋ. Ali ko wo le mu mansa kendoo ti, ali ɲaa be a la. Bankoo sukita, a tiɲaata, a kasaarata, ali ko wo le mu mansa kendoo ti. Ali ko ŋa bula wo le noo kaŋ, m be bula la a noo kaŋ ɲaadii? So Adama Barrow be samba kaŋ niŋ wo le la. Autocratic leadership style. But proxy leadership style, a maŋ tara wo ke kaŋ. Wo you go through the protocol. Niŋ i ye a jiibee kotenke, ali ka ɲiŋ demonstration laalu miŋ ke i be funti la fo October loŋ baŋ, fo November loŋ baŋ. Ali be a against kaŋ ko, wolu maŋ ɲaŋ na funti la, niŋ wolu funtita Adama ye i buŋ, ali be i discourage ndi kaŋ, a ye ali dewu le. Miŋ ka a fo ko a maŋ dewu, a ye ali dewu le. Because atelu maŋ lafi Adama Barrow la mansakundaa le ye boyi. Bari Adama fanaŋ be ɲiŋ Congress miŋ ke kaŋ, a be wolu le la kumoo jaabi kaŋ. I ye a loŋ i ye safee leetaroo le. Leetaroo le safeeta ko Banjul la rehabilitation o miŋ i ye Banjul dookuu la, i lafita mansakundaa ye respond ka a tandi i la a dookuuta ɲaadii le, because a maŋ beteyaa, a bee le tiɲaata. Saayiŋ i be naa wolu le la kumoo jaabi la ko National Congress. Instead i ye a fo wolu ye ko batu ŋa ali jaabi, ali ye leetaroo miŋ safee, batu ŋa ali jaabi ali la leetaroo la. I maŋ paree wo la de, i ye wo je le ko itolu warata wolu ti le. Anduŋ banku diŋolu le be safee kaŋ. Banku diŋolu le niŋ moo miŋ be a ɲoo kaŋ i be safee kaŋ, wolu la right le mu ka i safee ka i ɲininkaa, ɲiŋ dookuwo miŋ keta a maŋ beteyaa. N lafita ali ye respond to this contract. We want you people to respond to this contract. So, wolu ye safee wolu le, i maŋ paree ka a fo wolu ye ko batu ŋa ali jaabi. I ye wolu bari permitoo la. Saayiŋ i ka naa Congress le ke wo dookuwo la kuwo la. N lafita miŋ tandi la jaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, mansakundaa ka naa wolu le jaabi. I ka naa i jaabi le. Atelu be juturiwolu miŋ na ko niŋ i funtita, i ye i buŋ tiya gaasoo la, walla i ye i buŋ kidoo la. A be ali be wo le fo kaŋ. Bari i ka naa wolu le jaabi. Atelu le be juturiwolu la, bari mansakundaa maŋ jutu wolu la. Atelu miŋ be ali la diyaamoo fo kaŋ, atelu miŋ maŋ tara mansakundaa dookuu la, ali maŋ tara feŋ na. Ali be diyaamu la, ali be wuliyaa fo la doroŋ. Ali diŋ fuurimaa. Mansakundaa wolu ye a loŋ ne ko niŋ bankoo diŋolu funtita, rebel against any sitting government, wo mansakundaa ka boyi le diyaakuyaa. N lafita ali ye wo loŋ. Mansakundaa niŋ a funtita, niŋ bankoo diŋolu funtita, i rebelta against any sitting government, diyaakuyaa wo mansakundaa ka boyi le. N lafita ali ye wo loŋ, mansakundaa dookuulaalu ye wo loŋ ne. Adama Barrow ye wo loŋ ne. Ministersolu ye wo loŋ ne. Security ye wo loŋ ne. Sri Lanka be ɲaadii le? Sri Lanka be ɲaadii le? Sri Lanka biriŋ bankoo diŋolu funtita, rebel against the sitting government, mansa semboo warata ɲaa wo ɲaa, ale, a maŋ bori. A borita le. A borita le, a ye bankoo bula le, because a sembe te a la, sembe tiyolu le wulita. So, ali ɲanta ɲiŋ ne loŋ na ko ntolu miŋ be Adama support kaŋ. Banku diŋolu ɲaawaloo ye kaaɲaŋ. Banku diŋolu neŋo ye kaaɲaŋ. Banku diŋolu criticize ye kaaɲaŋ. Banku diŋolu ɲaawaloo ye kaaɲaŋ. Ali ka Adama dundi problemoo le kono, miŋ ye a loŋ ko niŋ a dunta a te a faŋo bondi la noo. Atelu moo fuurimaa. Ali ye taa maama la buŋolu kono, ali ye a taa miŋ, ali to hani funti siloo kaŋ faŋ. Niŋ ali be funti la, ali be kiliŋ kiliŋ funti la le. Ka moolu yoofii fo moolu be banta le. Niŋ moolu maŋ feŋ fo ali ye, soomaalu ye loo sila daa to. Niŋ moolu maŋ feŋ fo ali ye, soomaalu ye taa loo mara daa to. Niŋ moolu maŋ feŋ fo ali ye, soomaalu ye taama taama siloo kaŋ. Niŋ moolu maŋ feŋ fo ali ye, soomaalu ye taa marisee to. Niŋ moolu maŋ feŋ fo ali ye, ali funti. Moo kuruŋ ka funti teŋ ne. A ka kuwo mutoo funti le fo janniŋ moolu be dali la a je la, wo koolaa a naa funti param. Niŋ miŋ ka a je la ke a ye malibaliyaa baa tili wo ye. I ye a loŋ duniyaa be wo le ɲaama, fo ŋa diyaamu doroŋ, baawo yes, i ye a je le de. Adama Barrow, diyaamuta le, n bataata, a be ka moo kumoo moyi de. Ali be wo dammaa le fo la. N diyaamuta Adama, a maŋ moo kumoo moyi, fo ŋa funti de. Ali ye saayisaayiyaa samba jee. Naafikoo ka maa wo le ɲaama. Niŋ i be tooɲaa fo la a ye, a boyita fo ka baŋ, a ka tara saayisaayiyaa le samba jee. So, ali be naa labaŋ na wo le la, a taata Adama dunta problemoo kono. Adama tiɲaata le de. A ye bankoo tiɲaa ɲaa wo ɲaa, a fanaŋ tiɲaata wo le ɲaama. Anduŋ Adama te kana la noo, a te funti la noo ɲiŋ tiɲaaroo kono. A maŋ possible a ye kana. N ko Yaya miŋ ke Yaya Jammeh la, moolu be wo le ke la a la. Ali si wo loŋ jee de. Ali maŋ karaŋ noo wo fanaŋ na ko Yaya Jammeh semboo be a la ɲaa wo ɲaa, i ye a bondi le. Anduŋ Adama ye miŋ bee tiliŋ Yaya Jammeh la, i be wo le tiliŋ Adama Barrow la. So, n lafita ali ye wo le loŋ. Ali fata banku diŋolu la. Adama Barrow maŋ plan soto ka ɲiŋ bankoo dookuu, ŋa a fo ali ye le, plan te a bulu. Taarambulu te a bulu pour ka ɲiŋ bankoo dookuu. Ali maŋ wo loŋ. Because niŋ taarambuloo be a bulu ka ɲiŋ bankoo dookuu, Adama Barrow la mansakundaa te taa moolu la dulaa le boyi la, itelu mansakundaa faŋo dulaa miŋ dii moolu la. Adama Barrow, janniŋ ŋa a miira Adama Barrow i ka naa National Congress le la, Banjul la dookuu kuwo to. A ye sii a ye a buloo laa ɲoo kaŋ. Muŋ ne naa ka naa National Congress la? Muŋ ne naa ka wo ke? Ali ɲoo, atelu faŋo dammaa le ɲoo ɲininkaa, atelu be diyaamu la. Adama Barrow be excuses ɲini kaŋ, a be kuŋo be kana la ɲaameŋ. Adama Barrow be siloolu ɲini kaŋ, a be banku diŋolu soto la ɲaameŋ. Adama Barrow be siloolu ɲini kaŋ, a be tanka la noo banku diŋolu la ɲaameŋ. Atelu be Adama dundi kuu la. Ali te a funtindi la noo. A maŋ ɲaŋ na Congress ke la pour Banjul kuwo la. Muŋ ne naa ka a ke? Because i ka taa seneyandi le. Anduŋ human rights activists miŋ fo wo lemu tooɲaa ti. A ko, Madi Jobarteh, a ko niŋ Adama Barrow maŋ taa wo beŋo to, journalistolu ka taa jee, because a ɲanta taa la jee le a ye ɲininkaa. Jaŋ contractoo ka dii ɲaameŋ, a be ka taa niŋ proxy leadership la. I ka a fo miŋ ye proxy leadership. PROXY. Proxy leadership, a be ka taa niŋ wo la. Ɲiŋ daŋ bankoo ka taa niŋ autocratic leadership le style le la. Bari a be ka taa niŋ proxy leadership style la. A be ka taa niŋ wo la. So, Adama Barrow le ɲanta loo la, i ye a ɲininkaa contractoo diita ɲiŋ na ɲaadii le. Baawo contractoo, auditor ko contractoo maŋ dii kuu. Contractoo kumaasita le waatoo faŋo maŋ, contractoo maŋ dii. Contractoo maŋ dii niŋ siloo la. A kumaasita le, i maŋ contractoo dii foloo. Contractoo fanaŋ diita, contractoo maŋ dookuu, a ɲanta dookuu la ɲaameŋ. Dulaa doolu minnu ɲanta dookuu la, saayiŋ wolu maŋ baŋ, damaani koleyaata. Drain aid miŋ be contractoo kono a maŋ dookuu. Banjul bee tiɲaata. Adama ka loo ɲaa ka wo le fo n ye ko, moo jamaanoo naata le, minister le wo ti, wo ko, a nene maŋ Banjul je, capital je miŋ tambita Banjul la West Africa kono. Wo si ke noo tooɲaa ti? Atelu faŋo faŋo ye a meŋ Adama Barrow be fo la. Atelu miŋ bee be Adama Barrow support kaŋ. Ali ye a loŋ ne ko, wo kumoo niŋ a maŋ naa, atelu bee, Gambiyanoo bee tewu, moo wo moo be Gambia kono i ka Adama support. I ye a loŋ ko Adama ka ɲiŋ miŋ fo definitely it's not true. Jamaanoo ye naa ko Africa bee kono, Banjul la capitaloo ɲoŋo maŋ soto dulaa to. Yamoussoukro le, Yamoussoukro, ale. Yamoussoukro le ɲiiɲaata ba, ŋa daŋ Yamoussoukro to, wo le ɲiiɲaata, ali Yamoussoukro loŋ, ali ye jee loŋ ne. Yamoussoukro, ali ye a loŋ ne baŋ, i ka a fo daamiŋ Yamoussoukro. Hani Dakar ɲiiɲaata, Dakar wonde, i ye a loŋ Dakar wonde. N be Senegal la dulaa doo le jiibee la, ŋa a niŋ Banjul compare. So, ali faŋo bee ye a loŋ ko ntolu miŋ be Adama noo kaŋ, a be ɲiŋ miŋ fo kaŋ, it's not true. A leader, ɲaatonkoo ka loo bankoo diŋolu ɲaatiliŋo la. I ka kumoo fo miŋ maŋ soto. I ka kumoo fo miŋ ye a loŋ ko, moolu niŋ moolu be wo justify le, ka a justify le, wo le mu ɲiŋ te ke la noo tooɲaa ti. Atelu miŋ bee be NPP, ali a loŋ ko tooɲaa nte. Bari hani wo ali be a noo kaŋ wo tooɲaa nte yaa, ali ka banku diŋolu le ɲaawali. Bii, wo dookuwo miŋ a ko, jamaanoo ko Banjul le ɲiiɲaata dulaa bee ti. A kana moolu kumandi wo dookuwo la, wo dookuwo le maŋ beteyaa. Wo le Banjul bee tiɲaa, wo le na Banjul dunta problemoo kono. Wo le na Banjul sinka, wo le na jiyo ka duŋ Banjul kono. Ka Banjul dendeŋo bee waafu. Ka a bee waafu, ka Banjul na dendeŋo bee waafu. Jiyo maŋ siloo soto noo. Banjul sukita. Bii a kana moolu kumandi wo dookuu kuruŋolu la. Atelu miŋ ko Adama Barrow mu moo kendoolu ti. Wo dookuu kuruŋo ke kana moolu kumandi wo la. Ŋa teŋ danku i la. I ko i kana neenee le. Ali si naa jiibee minister be wuliyaa miŋ fo la jee. Ali be wuliyaa siifaa moyi le, minister wo minister be diyaamu la jee, ali si i la maa la be miŋ fo la, a be wuliyaa siifaa fo la. I be wuliyaa siifaa fo la, a be tambi la naanee le. I ye a loŋ tiɲaarilaa. Moo miŋ ye bankoo tiɲaa, moo miŋ ye bankoo nakari. Suŋo, naafikoo, embezzlement, corruption, niŋ moo be a conduct in the central government, a neŋo dammaa le ka diyaa, ka faniyaa dammaa le fo, ka a faŋo defend. Feŋ wo feŋ be a fo la miŋ be faasaa la, i ka loo wo dammaa le kaŋ. Feŋ wo feŋ be a fo la miŋ be a tinna moolu be laa la itolu la, i ka wo dammaa le fo. Bari bankoo diŋolu sulata miŋ na, i buka wo fo. Ali si i lamoyi i be faniyaa miŋ fo la Banjul. Ŋa taa ŋa ali lamoyi, ali ye a jiibee. Adama ye naa i ye a ɲininkaa. Adama miŋ maŋ patience soto. Niŋ i ye a ɲininkaa a ye kamfaa, because a buka feŋ jaabi noo. Adama teelindiri kumoo koolaa a buka feŋ fo. Ali si a jiibee niŋ a naata a be diyaamu la, a be teelindiri kumoo le fo la jee. A ye muŋ ne dookuu Banjul? Moolu ko i la kodoo, i ye kodoo murundi, kodoo, kontraakoo expire le. Kontraakoo maŋ baŋ, kontraakoo expire. Niŋ kontraakoo taata i niŋ moo ye a sign, a banta. Agreement o bala miŋ ka tara jee, niŋ a taata fo kontraakoo ɲiŋ expire, kontraakoo maŋ baŋ. Ate le ɲanta i refund na. Wo contract maanoolu ka i refund, because a la dookuwo maŋ baŋ. Ate le ɲanta bankoo ɲiŋ refund, wo le mu contract, wo le ka tara contract agreement o bala. So niŋ dookuwo taata fo a expire, saayiŋ Gaye company le ɲanta bankoo diŋolu refund i la kodoo la. Walla i ye kodoo bee joo, because dookuwo maŋ beteyaa. Moolu be wo le fo kaŋ. All right, niŋ i ye a jiibee kotenke, wo mu kuu doo le ti. Because wo mansakundaa te naa la ite yaa, i kana maani bootoo niŋ depansoo dii i la. Wo mansakundaa te marché le la ite ye, wo marché miŋ ye a loŋ ko ite bi taa maanoo saŋ na wo to 500. Maanoo miŋ ye a loŋ ko i be ɲee saŋ na jee dalasi 10. Maanoo miŋ ye a loŋ ko ite be taama la jee, ite fueloo saŋ na. Banko, ite wo depansoo dii la i la buŋ kono. Banku diŋolu be tara la miŋ kono, i be tara la wo le kono. Ŋa a miira moolu le ye Adama Barrow support. I taata a noo ka Mankaŋ-kundaa, i ye muŋ ne fo a ye? A ye kodi le dii i la, a maŋ kodi dii ali la. A maŋ feŋ dii, alitolu miŋ bee taata jee, ali taata feŋ ɲini, a maŋ feŋ dii ali la. A labanta muŋ ne fo la ali ye, wo le mu bankoo be koleyaariŋ ne. A ye feŋ ne dii ali la? No, a maŋ feŋ dii ali la. Saayiŋ niŋ ali bee le be wo koleyaa kono. A be koleyaa miŋ coodi kaŋ, niŋ ali bee le be jee, niŋ ate Adama faŋo bee le be a kono, because muŋ ne mu, Adama be koleyaa kono in a sense that ko, Adama maraloo be koleyaariŋ a bulu le, moolu be a against kaŋ ne suutoo tiliŋ, anduŋ Adama ye a loŋ ko niŋ a bota jee a be problemoo soto la le. So Adama kuŋo maŋ sumuyaa, marali kuruŋo ne, dictator nene kuŋo buka sumuyaa. Anduŋ dictator nene buka suutoo sii noo. Dictator nene buka i foɲo confusion o la. Adama ye n na kodoo taa ɲaa wo ɲaa, a millionaireyaata ɲaa wo ɲaa, Adama te sawoo soto la, Adama nene te kontaani na, Adama nene te happy la, a be ɲiŋ faŋ forcer niŋ faŋ jelendoo miŋ na, a bee mu confusion o le ti. Atelu be suwo kono, ali maŋ tara feŋ na kidoo duutoo samatoo, ali maŋ tara feŋ na bankoo kaŋ, ali maŋ tara contribution na bankoo kaŋ. Bankoo i ka contribute jee le. I ka bankoo dookuwo le ke bankoo kaŋ, kanaayolu ka a loŋ ko ɲiŋ fanaŋ ka ɲiŋ contribution o le ke. Bari ite te feŋ na wuliyaa fo koolaa, ite feŋ na diyaamu kenseŋo koolaa, ite maŋ tara mansakundaa dookuu la, i be faniyaa fo la doroŋ, i be bankoo diŋolu against la, i be bankoo diŋolu condemn la. N be miŋ fo la banku diŋolu ye, ɲinnu diyaamulaalu kiliŋ wo kiliŋ be NPP kono, i be moolu tooɲee kaŋ ne. Demonstration o miŋ ye a loŋ ko i be a fo kaŋ ko i be a ke la against the sitting governments, ko bankoo diŋolu ɲanta i la ɲantoo soto la le. Moo wo moo be a against kaŋ, i be banku diŋolu neŋ kaŋ, i be tooɲeeri kenseŋolu la. Ali ka ɲiŋ miŋ fo jaŋ Operation 3 Years Jotna. Ɲiŋ bankoo falinta jaŋ waati wo waati Adama Barrow be a buloo loo la a kaŋ ne. Adama Barrow bi taa i be a kumandi la, i be a ɲininkaa la. Muŋ ne na bankoo diŋolu i be lansiinoo dii la, i be permit la, i ko i ye taa ɲapi i kaŋ? Ali ka ɲiŋ Operation 3 Years Jotna miŋ ye a loŋ ko, ali ka a diyaamu, ali ka caani a la le. Alitolu NPP diyaamulaalu, ali ka kacaa niŋ Operation 3 Years jonna miŋ na. Ɲiŋ miŋ ye Adama dundi problemoo kono, anduŋ a be problemoo kono, anduŋ ate be a la problemoo kono fo daamante a maŋ a la punishmentoo soto. A be ɲiŋ Operation 3 Years jonna la punishmentoo soto la luŋ wo luŋ, wo luŋ ali be a loŋ na ko tooɲaa tooɲaa, banku diŋolu be ɲiŋ fo kaŋ ne. Moolu bi naa funti la kotenke n be demonstrate la. Ali a sukusuku. Ali a sukusuku, ali a fo a ye ko a ye kidoo taa a ye buŋ. Ali a sara konte le. Ŋa a miira la ɲiŋ demonstrationoo miŋ tambita, i ye moo buŋo niŋ moo arrestoo miŋ ke jee, wo le ye a dundi ɲiŋ problemoo kono. Bii ali, a be miŋ ne fo la nuŋ, kaŋo le be a la baŋ, kaŋ te Alassana Conté la in Guinea Conakry. Kaŋ te a la because muŋ ne mu, bankoo diŋolu le funtita demonstrate against him, a ye buŋ kidoo la, a ye doolu arrest, a ye doolu siŋolu kati, a ye doolu maabo. Bii ali, a niŋ a la musoo niŋ a la dimbaalu le, bii ite niŋ tooroo kono. Ite fitinoo kono bii, semboo miŋ be a la, semboo le. So, moo wo moo ye a loŋ ko i be diyaamu la, ali be miŋ fo la, ɲiŋ bankoo be faliŋ na le. Anduŋ ali be kumakaŋo miŋ bee fo la, a bee ka tara moolu bulu le in records. Kumakaŋ wo kumakaŋ ka fo, ntolu miŋ bee ka diyaamu, a la record be moolu bulu le. Ali moolu neŋ doroŋ, Adama ye doroŋ, ite maarii moo fuuriŋmaa, i diŋ fuuriŋmaa, i maŋ i la wuluulaalu nafaa feŋ na. I maŋ i baa niŋ i faa nafaa feŋ na. I maŋ i la wuluulaalu nafaa feŋ na. I be siiriŋ i be yanti yanti la. I be wuliyaa fo la ko ɲaamaatoo, ite loo la tooɲaa kaŋ. I ke ka banku diŋolu le neŋ, ka banku diŋolu against Adama Barrow ye. Wolu le ye Adama kajee, wolu le ka a joo i la naamoo la, wolu le feseyaata Adama ti. Adama mu i la joŋo le ti, i la dookuulaa le mu. Adama balanta dookuwo la, a ka i semboo taa ka a abuse, a ka i la kotoo taa ka a tiɲaa, a ka i ɲaawali, i ka laa Adama ke ka a ɲaawali le. Ite moo fuuriŋ. Atolu miŋ bee be diyaamu kaŋ kiliŋ kiliŋ, ali la record be moolu bulu le. Ok. Angaleel fele kumaasita i be diyaamu kaŋ. Angaleel niŋ i pareeta Gambia kamma, i be n suki la, i be n caabu la rak, n te funti la noo. I fele i kumaasita i be diyaamu la, BBC maŋ a fo de, i maŋ a fo ko Adama Barrow la mansakundaa ye a ɲaa laa corruptionoo kaŋ ne. Corruption wo le mu bankoo la naafuloo be tiɲaa miŋ na, a be suuɲaa miŋ na, a be tapaleyaa miŋ be bankoo kaŋ. Adama Barrow ye a ɲaa kaasi a la le. Niŋ i ye a je Adama ye a ɲaa kaasi a la, tubaaboolu ko silence means consent. Niŋ i ye a je Adama Barrow ye a ɲaa kaasi a la, Adama faŋo be ɲiŋ kono le. Atolu moo fuurindimmaa, Adama be bankoo tiɲaa la, atolu faŋo be wo tiɲaaroo kono. Ali ka Adama Barrow le support a niŋ a la mansakundaa, ali ka bankoo diŋolu le ɲaawali. Ɲiŋ mansakundaa be faliŋ na le, ali si a loŋ ko mansakundaa be faliŋ na le. Ali a loŋ ko mansakundaa te tu la jee fo faw. Niŋ ali be moolu ɲaawali la, ali ali fo kumoo loŋ. Ali kana moolu accuse, ali kana moolu tuumi. Adama maŋ planoo soto ka ɲiŋ bankoo dookuu, a buka a miiroo faŋo soto. BBC le ye a fo kunuŋ. BBC ko, Umar Wall le be kumoo ɲiŋ fo kaŋ. Anduŋ ŋa a loŋ ko Umar Wall la kumoo miŋ a be a fo kaŋ, Umar Wall maŋ wuli ka ɲiŋ fo a faŋo ye de. A maŋ ke ko Umar Wall ka a la niidiyaa kumoo le fo de. N lafita bankoo diŋolu ye understand, because ŋa NPP-nkoolu loŋ ne. I be a fo la Umar Wall maŋ lafi ɲiŋ bankoo la, a maŋ lafi Adama Barrow la, wala UDP-nkoo le mu, wala a be ɲiŋ fo la. Assalamu alaikum, ali niŋ ali baadiŋmaalu Honorable Umar Boni Dabo. Ali ye fanoo ɲiimaa ke kayira la, maŋ tiliɲa na kayira la, maŋ sutura la, maŋ deemaa la, maŋ na duwaa jaabi la. N na bii kacaa miŋ to le mu Adama Barrow, Gambians are ready to take action against your bad governance. Wo le mu bankoo diŋolu be paree kaŋ, i be dukuduku kaŋ, ka naa ka jaabiri ke i la marali kuruŋo la, miŋ be keriŋ bankoo kaŋ. Komi ŋa a fo i ye ɲaameŋ, bankoo diŋolu ka taa le fo labaŋo ye dete, ye detoo soto, ye bisaali, ye diyaamu, ye sila, a ka taa le fo labaŋo la, bataa ka taa le fo labaŋo la, ka a tinna siloo ye baŋ moolu bala. Niŋ siloo banta moolu bala, i fanaŋ ka react le against the sitting government. I ka rebel le against the sitting government. I ka protest le against the sitting government. Ok, ɲiŋ bee ka ke le. Because muŋ ne mu bataa le danna tambita. Yoo, Adama Barrow duŋ miŋ keta a la, Adama ye a muta ko a ka bankoo le tiɲaa, yes, fine, i be bankoo tiɲaa la, i be a taradendi la. Bari Adama fanaŋ be a faŋo tiɲaa la le, a be a faŋo taradendi la. Because ite bankoo tiɲaa la, bankoo diŋolu ye paree ka i la bankoo dadaa. I ye funti, i ye i ɲaa tiliŋ ka i against, i fanaŋ kuŋo ye sumuyaa. No, i kuŋo nene buka sumuyaa. Marali kuruŋo nene, ɲaatonkoo nene kuŋo buka sumuyaa. Aniŋ a ka tara confuse ne doroŋ. Faŋ forcé le ka a bula diyaamoo la doroŋ, n be teŋ ne, semboo le be n na. No, sembe te i la. N ko, niŋ moolu pareeta diyaa kuyaa i be bo la jee le, because itolu le ke jee. I nte jee ti, i ɲanta ɲiŋ ne la. Number one, i ɲanta miiroo miŋ soto la. Tooɲaa tooɲaa palaasoo miŋ be jee n ta nte. N faa ta nte, n na kaabiiloo ta nte. Bankoo le taa mu. Anduŋ bankoo niŋ i be tara la i ka kartee le fayi i ye. Fo i be a suuɲaa la le sii jee baŋ, bari kartee le be fayi la. Fo i be kartee le suuɲaa la sii jee baŋ, kartee le fayi la. Niŋ i ye a je kartee ka fayi, niŋ i ye a je moolu ka a fo ŋa kartee fayi ŋa moo sindi, wo to ite ta nte jee ti. Niŋ i taa mu i be forcé to sii la le. Wo to niŋ i siita wo siiraŋ kaŋ i ɲanta a keekuu la le. Bari niŋ i maŋ a keekuu niŋ ɲaawaliloo niŋ tilimbaliyaa, i ka i faŋo le tiɲaa wo kono. I ka i la maraloo koleyandi i faŋo bulu. I ka moolu jutundi i faŋo la. Anduŋ i labaŋo be kasaara la le. I ye bankoo tiɲaa ɲaa wo ɲaa ɲaama. Bari ite maralilaa fanaŋ ɲaatonkoo miŋ, i niŋ i la ɲaatonkoo labaŋ ka kasaara le. So bankoo la maroo be wo le ɲaama. Ok, n lafita miŋ tandi la jee wo le ti ko, because ŋa NPP-nkoolu loŋ ne, i daa naafikiyaata baake. Umaru Wali be BBC la programoo le seyinkaŋ kaŋ. I ye a loŋ tubaaboolu ka mansakundaalu study le one at a time, every day, i ka a study le. Sako moo fiŋ mansakundaa, tubaaboolu ka tara follow up kaŋ baake le. So, ɲiŋ tourist kuwo miŋ Aliya ye Angleterre coodi, Angleterre be Gambia busa la busoo miŋ na, i be funti la ɲiŋ daameŋ na, a niŋ atolu ka daameŋ miira te kiliŋ a la. I te naa jaŋ de. Bari i be funti la ɲiŋ daameŋ na, a niŋ ali ka daameŋ miira te kiliŋ a la. I be ka a je start. BBC ko, Adama Barrow la mansakundaa tiɲaaroo niŋ konnanteyaa niŋ naafulu tiɲaa niŋ suuɲaaroo miŋ be jaŋ, Adama ye a ɲaa kaasi a la, a fili jee. Muŋ ne ye a ɲaa kaasi a la? Because a daa be a kono le. Umar Wali le be BBC la kumakaŋo seyinkaŋ kaŋ, a maŋ ke Umar Wali faŋo le ye ɲiŋ fo. Because ŋa NPP loŋ ne, i si a fo Umar Wali maŋ lafi UDP feŋke la, APRC, NPP la, i maŋ lafi Adama Barrow la, UDP nkoo lemu, i ka wo faniyaa siifaalu le taa ka a tembendi, ka moolu muwa a la. Umar Wali maŋ ɲiŋ fo de. Tubaaboolu le be ɲiŋ fo kaŋ ko, Gambia mansakundaa be tiɲaaroo miŋ be mansakundaa kono, bankoo diŋolu la ɲantoo, victimolu la rights, moolu ye niikuyaa miŋ soto jaŋ, moolu ye tiɲaaroo miŋ be bankoo kaŋ, Adama Barrow ye a ɲaa kaasi a bee la le. So bankoo be tiɲaa la le doroŋ, bankoo la naafuloo be suuɲaa kaŋ, a be kasaara kaŋ ne doroŋ. Corruptionoo be rampandiŋ jaŋ ne, baluwo be koleyaariŋ, fuwaaroo be bataariŋ. Tubaaboolu be ɲiŋ ne fo la. Anduŋ i be ɲiŋ ne fo la, niŋ ŋa a fo i ye ko UDP nkoolu le ka a fo. Niŋ ŋa a fo i ye ko UDP nkoolu le ka a fo. Saayiŋ tubaaboolu le be a fo kaŋ koteke. Wolu fanaŋ mu UDP nkoolu ti. Tubaaboolu fanaŋ mu UDP nkoolu le ti baŋ? I ye a loŋ NPP nkoolu, bankoo be tiɲaa kaŋ bee le taa mu. Ali ye a loŋ ko a be tiɲaa kaŋ ne. Ɲiŋ ne be atolu bulu ko, niŋ Adama Barrow bota ɲiŋ siiraŋ kaŋ, m be malu la le. Atolu ka ali la maloo le bori, ali kuŋo doroŋ, atolu ka wo le bori. Bari bankoo la tiɲaa niŋ bankoo la beteyaa, bankoo diŋolu be wo le noo kaŋ, atolu maŋ lafi wo la. Ali ko ali sawo le ka loo moo la, no, ali sawo be loo kaŋ ali faŋolu la. Ali faŋolu, ali la ŋaayiboo, ali faŋo, ali be wo le dinkoo siŋ kaŋ. Ali la niitooroo, ali be wo le dinkoo siŋ kaŋ. I be ka a je ali te bo la noo niitooroo kono. Ite be Adama faasaa kaŋ ɲaa wo ɲaa, niŋ wo le niŋ niitooroo, because ɲiŋ wuliyaa fo bee mu niitooroo le ti. Ɲiŋ faniyaa fo bee mu niitooroo le ti. Moo wo moo funtita, atolu ye funti. UDP nkoolu le be ɲinnu kooma, UDP nkoolu le be teŋ. Baawo tooɲaa wo tooɲaa ka fo ɲiŋ bankoo kaŋ, atolu bee ka a bee laa UDP nkoolu le kaŋ. Tooɲaa wo tooɲaa ka fo ɲiŋ bankoo kaŋ, UDP nkoolu le. Woto UDP be looriŋ right kaŋ, woto UDP le be looriŋ tooɲaa kaŋ. Moolu be miŋ fo kaŋ, wo lemu tooɲaa ti. Atolu ka wo kumakaŋo le faniyandi ko UDP nkoolu le be ɲiŋ kooma, UDP nkoolu le ko teŋ, UDP nkoolu le ko teŋ. Minnu mu ali la problemoo ti UDP la kuwo la, ali ko Adama la fansuŋ mansakundaa, wo le be a bulu. A ye taa a ye dookuwo ke. Moolu be miŋ fo kaŋ, wo lemu bankoo te dookuu kaŋ, bankoo be koleyaariŋ ne. Atolu faŋo sonta ko a be koleyaariŋ ne, ali ko a be koleyaariŋ, haa, wo nte Adama sawo ti. So saayiŋ niŋ moolu ye wo fo, ali ko UDP nkoolu le ka wo fo. Anduŋ saayiŋ ite faŋo be a seyinkaŋ kaŋ ne ko bankoo be koleyaariŋ ne. Wo nte naafikiyaa kumoo ti? Wo mu naafikiyaa kumoo le ti. Wo mu naafikiyaa kumoo, ali fata moolu la, n ko, ali fata moolu la. Moolu ka i la naamoo le joo. Bankoo be koleyaariŋ, ali ko moolu te a fo la. Ali ko moolu ye laa atolu kaŋ ali la naafikiyaa kumoo la. Ka Adama Barrow neenee, ka a fo a ye i be marali kendoo la, i be tooɲaa le kaŋ. Moolu ko i maŋ taa la wo ke la. Moolu be faliŋ kaŋ ka a je ko bankoo ɲanta faliŋ na le. Atolu ko bankoo maŋ ɲaŋ na faliŋ na. Ite la baluwo ɲanta beteyaa la, i la baluwo ye sooneyaa, ite maŋ tara dookuu la, i maŋ tara mansakundaa dookuu la. I ye i faŋ ke diyaamulaa ti NPP, i be wuliyaa fo la ko ɲaamaatoo. I maŋ lafi ka loo tooɲaa kaŋ, i la baluwo be koleyaariŋ. Moolu ko wo ye faliŋ, ite ko wo te faliŋ na. I ko Adama mu moo kendoo le ti. Moolu minnu ka wo fo UDP nkoolu le wolu ti. Bankoo duŋ bee be problemoo kono, NPP nkoolu. Moo te jee miŋ te a kono. Ali ko falindiroo ka naa ka atolu sawo ye kaali, ali sawo maŋ tara ke kaŋ ali ye de. Ɲiŋ mansakundaa kuruŋo te tara noo bankoo kaŋ. I ka i taka opposition le ɲaa wo la, ite sawo le ke teŋ, no sawo te ke la de. Because wo mansakundaa te naa la iteyaa. Adama ko bankoo be koleyaariŋ. A ye wo le fo moolu ye Mankamankundaa. A ko ŋa dete ɲiŋ ŋa bankoo bondi koleyaa kono. Atolu ko bankoo maŋ koleyaa. Mansakee miŋ fo, daa ka miŋ fasa, a ko bankoo be koleyaariŋ ne. Ɲiŋ nte faniyaa fo ti? Ɲiŋ mu faniyaa fo le ti. I ye a loŋ, ali maŋ bankoo la taaraŋbuloo loŋ. Adama Barrow plan te a bulu ɲiŋ bankoo kaŋ. Minnu ka a fo ko ɲiŋ maŋ ke mansakundaa sawo ti, baluwo ye koleyaa bankoo kaŋ. Ali sonta le ko baluwo be koleyaariŋ ne. Ali ye wo loŋ ne. Ali ye wo loŋ ne. Mansakundaa miŋ ye a loŋ ko i ka a fo ko ɲiŋ maŋ ke sawo ti baluwo ye koleyaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo mansakundaa ka taaraŋbuloolu le taa. Miŋ moolu si miŋ suutee ko, ɲiŋ mansakundaa be a kata kaŋ ne ka a je ko bankoo ɲanta bondi la koleyaa kono le. Bari Adama Barrow maŋ wo planoo faŋo le taa a bulu. Wo miiroo faŋo le te Adama bulu ka bankoo bondi koleyaa kono. Adama maŋ wo miiroo soto. Adama ka bankoo, a ɲaa kaasi bankoo la koleyaa bundaa bee la le. A kana muru, a kana koleyaa lafaa banku diŋolu kaŋ. Mansakundaa le ye semboo soto, mansakundaa departmentoo te loo la noo bankoo kaŋ, private departmentoo walla company, moo kuŋ kiliŋo, i naa loo bankoo kaŋ i semboo ye wo mansakundaa ti. No, wo duniyaa kono a te jee. A te jee. Because mansakundaa, ite maarii miŋ faŋo semboo be i la, i niŋ i la wo naafuloo bee, i ka naamoo le joo, i ka lansiinoo le joo, niŋ businessoo le be i bulu. So ite feŋ soto la i tambi mansakundaa la. Niŋ mansakundaa lafita bankoo dookuu la, a ka a dookuu le, niŋ a lafita a faliŋ na, a ka a faliŋ ne. Hani niŋ a be a ke la le one at a time, kiliŋ kiliŋ. Bari ɲiŋ baluwo la koleyaa, ŋa kumboo kumaasi waati jamaa le, bankoo la koleyaa. Adama buka n jaabi jee, aniŋ minista buka sii a la kuwo la. Niŋ i ye a loŋ, n ka miŋ fo ali ye ka a fo ko, i maa, mansakee ɲanta sii la le ka ŋa a je ko a ka tarambuloolu le taa miŋ si a tinna bankoo ye faliŋ. N buka Adama je le faŋo ka minista kumandi ka sii, ka a je ko bankoo be koleyaariŋ ne, n be a bondi la koleyaa kono ɲaadii le. Adama ka a ɲaa kaasi koleyaa faŋolu la. Fo i ye loo teŋ ko itolu te ɲiŋ koleyaa bondi la noo, anduŋ i maŋ tara president talaa la jaŋ. Hamed Bah le ɲiŋ fo platform o to. All right. I buka diyaamu a la puru i ye koleyaa bondi, i ka koleyaa miŋ a be bankoo kaŋ, i ye ɲaa kaasi a la, a be lafaa kaŋ, anduŋ ite mansakee le ka koleyaa lafaa bankoo kaŋ. I ye naa muruŋ kotoke dookuu dulaalu minnu be bankoo diŋolu bulu, i ka i soo. I ye naa muruŋ kotoke bankoo la departmentolu miŋ ye a loŋ ko i ka income dundi jee, ka na economy selendi. I ka wo dulaa taa, i ka problemoo dundi jee, i ka detoo dundi jee. I ka naa muruŋ kotoke, ite mansakundaa miŋ ye dulaa waafi banku diŋolu yaa, i ka taa jee kotoke, i ka i la dulaalu boyi. I ye a miira wo mansakundaa be koleyaa boo kaŋ bankoo diŋolu kaŋ ne baŋ? A ka a lafaa le, Adama niŋ a la mansakundaa, a ka a lafaa le. I buka a bondi. Ɲiŋ tourist department o miŋ ye a loŋ ko i diyaamuta touristolu ye. I taata i ko Angleterre tubaaboolu ye ko ali la musukeebaa le maŋ ɲaŋ na naa la jaŋ. Because i ka n na dindiŋolu le futuu. Faniyaa le mu. Hamed Bah diŋo ye tubaabu musoo le futuu. A ye a bula a ye seyi. Ŋa a miira opportunity le ye a tinna a futuu. A ye a bula a ye seyi. Ok, i ye wo ke, Scandinavia ko i te naa jaŋ, anduŋ Angaleelu te naa jaŋ. Saayiŋ Angaleelu fele kumaasita kotoke. I be diyaamu kaŋ. I ko Adama Barrow la mansakundaa.